Пӱӱл Асхыс аймаандағы прокуратура хазыхтары уян палаларның праваларын ӱгредіг пірігістерінде арачылирынҷа сыныхтағ иртірген. Мында тізең 2012 чылдаң сығара оларны тикке азырабинчатхан танығ ілезіне сығысхан. Пу сурығ хоостыра прокуратура аймахтағы ӱлгӱлерзер кӧнізінең айланған. Оларға удур парып, пӱӱлгі ӱгредіг чылында муниципальный программа чуртасха кирілген. Аны хоостыра Асхыс аймаанда 200 азыра хазии уян пала тикке азыранып ал турар. Прай школа устағҷыларына пу чағығны толдырарға чӧп пирілген. Олох туста олғанның хазии уян полчатханын ӧнетін тӧстелген комиссия киречілеп пирерге кирек. Пар школа чӧрбеен, ибдең сығара ӱгренчеткен олғаннар. Олар даа хазна полызиинаң тузаланып, тикке азыранарға киректер. Асхыстағы лицей-интернатта пу ӱгредіг чылында андағ полызығнаң тӧрт пала тузаланар правалығ. Пістің школада пӱӱнгі кӱнге пастағы сентябрьдең сығара льготный питаниенең начальный школадағы олғаннар ӱгренчелер, 472 пала. Оларның аразында пістің чайғыда ікі нормативный правовой акт сыххан, аны хоостыра пістің ӱнеттең палаларды, кинек палаларды, паза хазых саринаң уян палаларды ӱнеттең азырирға муниципальный программада Асхыс районында ахча салылған. Аның хоостыра тӧрт пала пістің кинек пала ӱгренче. Оларның аразында пір пала класстарнаң хада чӧріп азыранча. Іди Асхыс аймаандағы ӱлгӱлернің чарадиинаң пӱӱлгі ӱгредіг чылында хазии уян палаларға иртен азыранарға 11 салковай 30 ахча кӧріл парған, обедте тізең 30 салковай. Че олох туста андағ олғанның іҷе-пабаларына посха талирға чарир. Пала школада азыранар алай ба ибзер хуруғ ас-тамахтаң алып алар. Іди іҷе-паба пічік пазыбызып, палазына кӧрілген пір айның ас-тамаан пір саңай алып алчалар. Асхыс аймаанда андағ чарадығ алыл парғаны кӧп іҷе-пабаны чӧпсіндірді.